Jo jo patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot mui ama viewers-unore welcome janang. Te 1 tarik March 2023-ot ami ekkan story gocche Right to Food case-an, jiyan 28 tarik hearing elo. Te story-an gurinei tara side-onittun, petitioner Indrajit Chakma, hoppettun tarar je case-an monitor gorer Dangu Ajay Sen Chakma, te social media-r ekkan clarification diye. Ta clarification-o porendi ei siyan janibatte te je hoyekkani issue siyot raise gocche, ei siyeni aro case-ano belai clear guribatte mui ecche Chakma Reporter-ot Santosh dare invite gocchong, te ikko mo loge age. Ami tattun janibar sebong, jiyen Dangu Ajay Sen Chakma clarification diye, siyano ugure, aro overall Right to Food case-ano ugure. Te Santosh da, mui tare welcome janang Chakma Reporter-ot. Thank you, thank you. Welcome. Te ami Chakma Reporter-ot 1 tarik March-ot ekkan story gocche, Right to Food case-ano, jiyen Guwahati High Court-ot hearing elo 28 tarigot. Te siyano gorana porendi, Indrajit Chakma aro tarar je case-an tara monitor gorer, Dangu Ajay Sen Chakma, te ekkan social media-t clarification diye. Ei siyano belai mui tara invite gocchong, hoyekkani issue ene sini janibatte, case-anot aro ta clarification-o ugure. Te bego first-e mui tottun pujor guribar semme, je case-anot sinne Right to Food case-an je Mainul Hok case-annoi tag oye, jiyan as per court-o record-ot proceeding-ot age. Chakma Hajongunore do mane siyan oi jebe, foreigner, declared foreigner aro illegal immigrant ek ije bana oye. Ba ikkunu Chakma Hajongun je foreigner aro illegal immigrant agon, se category bot song oinei ba ek ije somenei goi siyot ikkunu. Te siyan ama Chakma Hajongunotte hottoman hotikarok oi pare, siyan tui hi babot Santosh da? Accha, patturu turu, prothome mui Chakma Reporter-or hi hoi, thanks janebar sim. Te more iyot je ekkan honda olo para digine digi more madela je mor opinion hina hoide saor, te senotte thanks. Second olode mui viewers unore, Chakma Reporter-or jikko viewers agon, Chakma bap-bei ma-bon, tarare bekkunore ei Chakma Reporter-or through di mui ju ju janei dung sang. Jai hok, ei je Chakma Reporter-ot Right to Food case-ano hearing, 28 tarigo hearing-o bishoy ninei mui gelle barot, 1 tarigot se video-an mui seyong, dekkong YouTube-ot. Degine mui se hure detail research guri silunge Mainul Hok case-an hi. Mui purinei siyot peyonge tinen order age actually. 22 tarik olode latest order an, 22 tarik February. Se alottedi aro order age diyen. Te mui buji pallunge te do already ekko declared foreigner. Edikke declared foreigner, tare tribunal-e, hi nang hoide, Assamot je foreigners tribunal age ba illegal immigrants jiune hi nang hoide, sibeyo judiciary, part of judiciary court ikko tribunal. Sibe already tare hi nang hoide proof gocche de, te ekko mane iye declared foreigner. Te ikkunu ta case-anot hi oye, te aro ditiyo bar aro notice peye. Declared foreigner ijebe notice penei be ei siyen challenge gocche ude te High Court-ot ei je case-an. Mane, okay, res judicata law-t agede, same case, issue bo ugure second time mane prosecution ba judicial process soli no pare. Siyen, esenotte te jiyede. Accha. Te ikkunu te olode ekko declared foreigner. Te court-e ta iyen admit gocchede, iye petition-an, mane hearing-ot agede, pending agede. Ekko declared foreigner or illegal immigrant. Mane illegally jibe summegi infiltrator ba hi hoi porong oyegi onyo dejottun. Sibe ole illegal immigrant. Tar hi odhikar thebar? Te hono sochorachor bekkune ami hobor pei. citizen-unor mane hodokkani manob ijebe hodokkani rights age, bekkunor hodokkani rights age manob ijebe. Bile right to, hi nang hoide, life. Siyen olode bekkunor universal, manuj ole te hodokkani manob odhikar ijebe, manob ijebe te odhikar pebo. Anyway, te ekko foreigner-or motamoti hodo gele limited, very limited rights. Te siyen ami nije Chakmaune Arunachalot bhuktobogi. Ami hobor pei je amare foreigner hon hinderai. Ami foreigner ki na ami citizen, se issue-an different, mui se merit-an no jangor. Te jehetu ami, amare sorkare, Bharat sorkare bojiyegi 1964-ot, thik age, citizenship siyan alada issue, siyan ek side-odi thonei thoi. Ikkunu edok bojor, after about 60 years, ama problem-an je enjuri puri age. Ikkunu judi ami aro declared foreigner bor, illegal immigrant-o loge, Mainul Hogo loge tag gora jedi oi, mane amar je odhikarani age, ba ebong odhikaror je songramani soler amar, iyeni motamuti bekkani panit puribogoi. Iyeni panit, siyot judi tag gora jai, siyot judi hi nang hoide, tag guribatte order de oye, siyen judi detect guri nw paron, se case-an judi siyottun sore nw paron, ei Mainul Hogo case-anottun, siyen Mainul Hoge jinok, no jinok, hintu Chakma Hajong, ama Arunachalo Chakma Hajongunor osubide bade subide hissu nei. Te Mainul Hogo case-an jidileyo hi obode? Foreigner-o bile ekko foreigner-or, declare foreigner-or ei right-ani age. Court-e hoi dilo di ai. Hintu siyen do sele pai. Indian Constitution-ot, Indian law onusare, ebong jiyen hi nang hoide India-t practically dega jai. Indi gele si si, indi gele gi gi. Te tahole Changmaun hi nang hoide refugee no holene ikkunu declared foreigner-o category-t somebakkoi. Te tahole tarar je ekka ukko odhikar, jiun hi nang hoide voter talikat utton, siuno vote-tuno haba jebakkoi. Ta vote-tun judi haba jande oi, ditiyo bar do aro nuo voter honodino someyo no paribak ar. Ta ami nije dikke Khudiramo case-an 1990s-ot, je 91, 92, se somoyot hi nang hoide Khudiramo case-an oye. Se poredi 96-ot NSRC versus State of Arunachal Pradesh hi nang hoide Changmauno pore case oye. Se poredi 2015-ot hi nang hoide Arunachalor CCRCAP versus State of Arunachal Pradesh oye. Se alottedi 2000-ot Delhi High Court-ot judgment oye. Hintu amar je birodhi dolun agon, sorkar ok, state government ok, ba hi, AAPSU ok, tara bar bar, bar bar Khudiramo case-an jage thon. Ikkunu judi ami hi hoi, right to food case-an, hi nang hoide, jiyen Indrajit ar Ajoy Sen, Indrajit petitioner jiyen Ajoy Sene monitor gorer. Se case-an judi untag noi iyettun, ei Mainul Hogo case-anottun, tahole Chakmaunor durdosa motamoti hobar nei obo. Every Supreme Court-ot je case-ani pending age, iyeni bekkani toj, toj, toj state government-e se case-ano order-ani hi nang hoide diboi. Te ekko foreigner-or hi odhikar age ai? Te se olai Changma mor mone hoi se case-an judi siyottun separate guri nw paron, tahole Changma bajode muskil age, uju uju hodo gele Chakma Hajong Arunachalot bajode muskil age. Te iye, 2 tarik March-ot, mane gelle hille Dangu Ajoy Sen Chakma ama story bo gorana porenni je mui hulung clarification diye, te je right to food case-an monitor gorer, je tuiyo hole. Ta clarification-ot hoyede, mui siyan ekka ama, mui pore sunibar sem. In our case, registry of court might have got confused after seeing the name of Miss B Ghosh, who is looking after our food security case, and accordingly they tag club it with Mainul Haq case. Te singiri guri, sen registry-e confuse oi ai, je tarar council lo age, siyen hoye ta singiri clarification ot. Te ikko question an olode, sanne hi registry, mane singiri guri pare na hi ai? Club tag ba club guri pare na hi? Karon, je order pass gocche jiyen court-e, tui hi babot da? Jiyen court-or normal practice, usual in our practice ba procedure, registry ham olode, court-or registry ham olode case-anire listing gorana. Sidu file oi, case, jikuno nuo case, puron case or supplementary iye, bekkani sidu file oi, file oi ai, te registry, register gorede, be goda case file-o thai du, thai di. Hintu hearing gorana ta ham noi. Te ikkunu mui jiyen bujong, hi jiyen sochorachor practice, siyen olode judge-or, court-or hearing gorana haman. Registry-ye bana listing gorede matter-ani, omuk tariyot ebo, somuk tariyot ebo, Supreme Court-ot olode through iye, hi nang hoide, iye oi, computerized. Te hodo somoy siyeni human intervention-o oi, judi special request goron, court-e judi order de, iye guri ura. Tar ham olode bana registry-r filing gurile oi application, nuo case sini iye gorana, se file-o maintain gorana ebong case-ani listing gorana, hearing hocche. Sittur porjonto. Bagi hearing lona ebong order pass gorana, judgment pass gorana, siyen olode court-o ham. Te ikkunu registry-ye hene order pass guribo ba jikuno ekkan case aro ekkan case-ot club guribo, siyen oi no pare. Siyen judi hodon de oi, iyen sale mitte hoda, iyen bodoi ama Changma Hajongunore beu banebar chesta soler nahi hoi no parim. Siyen mui je 99-ottun dhuri mui je court practice jiyen degi icchong, siyen olode registry ham bana, register gorana, file-un maintain gorana tar ham, case listing gorana. Ota registry hono court hearing ebong ei iye gorana nei. Te se olai club gorana do dangor issue ekkan. Aro ekkan case oi, aro ekkan case-ot meje dena oi, iyen hono sigon issue noi. Iyen do mone hole oi no pare, iyen bhule oi no pare. Iyen bari serious issue. Tahole registry hene guribo siyen? So, ye siyen do judge-o loi ham. Party-une pray gurile te oi pare siyen. Judge-o andaj guri club guri di no pare. Mor judi mui petitioner, mor judi interest no thai, mor club guribatte, more hene andaj guri club guri dibo te? Mui hono club guri gora hebatte do case file no rong. Mo case-an arok jono case-an iye guribo. Yes, Supreme Court-ot public importance-ot similar case 10-an 12-ano at a time, hodo somoy particular ekko same identical law points-o ugure judi oi, Supreme Court-e sekke hi nang hoide bekkunore discuss guri guri thek gore. Hintu siyen after discussion oide. Te hobare tara do se hodan do discussion noi oi parapang tara thek oide na oye. Se discussion judi no oide oi, court-e do ena bade thek guri dena dorkar nei. Ebong registry-ye hono karone no are siyen. Golle judge-o order dibo de. After discussion with the advocate. Aro Dangu Ajay Sen Chakma aro hoyede, je tuiyo hole singiri list noi. Te hotte siyen, mane as jiyen lega age order anot, as prayed for list on bile 9 tarik March along with WPC je Mainul Hok case anot. Te hotte siyen wrongly record oye. Te siyen hi possible nahi court-e sanne wrong order pass guribo guri? Actually, dictation of order, dictation of order is a part of the hearing. Te tara ukillo Debosmita Ghosh nana hi nang, as per the court record degatte si te do tare ta nangan degar, present elo no elo siyen do hin lega nei bile heard omuk somuk sanne guri nei. Bana one line order je 28 tarigot, right, ei je Indrajit case anot, as prayed for list on 9 March 2023, along with WPC 7632 of 2022. Iyen ole Mainul Hogo case an. Right. Te ikkunu ek line je mui bile hongor, order ani immediately case an je hearing guri gurai, hearing je olo amare, ami darelongoi, bile pokko bipokko ukilun darelakkoi. Argument gurilak, ba hoda holak siyot clarification ok, argument ok, guri gurai. Immediately daily order siyot pass oi, ukiluno mujunge. Ebong ukilor, jikuno ukilor iyen daitto je right order pass oi. Mui jiyen pray gocchong siyen eje para. Mottun ensure gora puribo de, it is my duty as a lawyer. Mottun ensure gora puribo de, mu court-oi jiyen discussion oye, court-e ultimately mo hodan jiyen manye, siyene pass oi para in writing odu. Te siyen mottun ensure gora pore as a lawyer. Te one line order pass gotte mor mone hoi tara ukil loiyo elo. Dobo ukil elak. Te judi dobo ukil elakke oi, tahole Indrajidor advocate-or do duty iyen. Are mo case-an hi guri thek guri dedon? Mo case-an omugo Mainul Hogo case-an noi, hene thek guri dedon? Te iyen order-an mo ijebe wrong oi no pare. Iyot diyen karon oi pare ekkunu. Judi order-an wrong oi de oi, that means tara advocate-to present no elo. Te judi present thele, without her consultation, without her consent, case-an club oi no pare, judge-o siyen himmot no guribo de siyen te. Judge-o do hono jobordosti haro case club guri dena no dena siyen do noi do te. Judge-o do just, the court is for justice, delivering justice. Te mui judi pray no goronge oi, ba hono jone judi pray no goronde oi, se party-sunot case-an hene arokkan case-ot iye obo. Te order-an immediately argument hi sej oi ai, hi nang hoide discussion sej oi, sej obo yo, ukiluno mujunge hi nang hoide dictation de oi, judge-une. Te siyot Indrajidor advocate-to hitte madi no paillo? Why? Ha case-an je tag loi arokkan case-ot, wrong case-ot tara diye no don. Wrongly hi nang hoide tag gora oye. Te mui mone goronge ei diyen karon. Either te no elo or iyen hi nang hoide order-an sotto, iyot tarar consent age. Te, okay, without hi nang hoide consent of the parties, honodin tag oi no pare. Okay, thik age da. Dangu Ajoy Sen Chakma aro ekkan specially Chakma Reporter-ore arop lageye de. Bele ami social media-t story-an dinei, jiyan ami ek tarige gocche. Siyen dinei bile je amar Changmar young volunteers agon, sigunore bile ami wrongly inferred gorir ba inference gorir, ba ami tarare demotivate guribar ser. Te siyen tui hi, tor hi opinion siyen, siyen huddur sotto, tor siyot hono opinion age nahi? Hobar sebe nahi? Helle actually Ajoy Sen babure muiyo phone gocchong. Benne, acha, tola phone gocchong, bodoi no tangore te duty, ta jeye. Te dibucche aro ekkola mui around 1ta dokke guri mui, 1ta, 1:15 dokke guri aro ekkola try gocchong. Te peyong, balokkon pore peyong. Te je biyosto elo. Te mui ei hoda tullong. Ei hoda tulinei te hotte, ei hodan hoye tumi do social media-t hi nang hoide iye oro. Te mui tare hoyonge, bhai, social media olode virtual media, ikkun ole real media. Uju uju hoda gele. Gom discussion oide social media-t, real, siyan ikko real media. Hitte manujune hono no huran. Physically horebar somoy nei ar manujor. Ekko real media. So tomar jodi clarification thale, you should come on social media. Mui tare se hodan hoyong. Direct pinpoint no ore te haro hoda no hoi. Mui honge siyen do bekkunor opinion age, they will make their own. Hintu mui jiyen bujong, te more hotte ukillo loi benne hoda hoi no tangorong. Te mui icche te belle te hoda hom be. Te mo hodan te, teyo nije agree gocche je ei case-an mane jodi Mainul Hogo case-an noi mik iye oi oi, tag oi oi, mane bohut harap obo. Te more nije siyen te agree oye. Te mui honge, "Obo tui jokke ukillo loi hoda hobe, a bejor hi, hi hoda hobo, mor hintu request siyen ami bipodot puribong, Chakmaun, odhikaror ekdom ami bohut hi nang hoide obosta harap obo, te siyen gora gor." Te mui ar besi tar loi iye no gorong. Te mui mone hulungi actually hoito jodi Chakma Reporter-e 1 tarigot no edo, ei matter-an, you know, de, jodi social media, YouTube-ot iye no otto, hoito amiyo hobor no pelungun, hono Chakmai, tarayo hobor no pelakkun. Helle itself, mui arokkan hi nang hoide hoda sunyonge, te adamo idu hiju manjore te information di ojoi. Je 28 tarigot hi nang hoide hearing oye, dol hearing oye gurinei. Jiyen nahi te iyodo lekki. Ta ei iyenot lekki. Arunachal government-e bile hono hearing-ot hebo, sen gurinei te jani. Te hintu order-an jodi sa jai, se hodan totally hono no mili. Te hono social media-re hono jonore doj denan olode mui mone goronge social media real world ikkunu discussion siyode solede, manye everyone can put their, you know, the constructive suggestion. Siyan hi nang hoide hono jone bejar pana dorkar noi. Te jodi ei iye, rather, you know, we must be thankful to Chakma Reporter je te hi nang hoide point out no to, ei jinissan highlight no to, ami hi nang hoide phone gora guri no olun, discussion no olun, Ajoy Sene hoito dole hobor no pelun ei jinissan, tara ukil loi hoda hoi no lakkun, kichane bade enjurine te ekkore tagging an hora guri guri oi gelun do. Jodi nije gom ham guri thanne oi, young ok, old ok, medium ok, hono volunteer, they should not feel discouraged if they are right. Tara jodi gom ham guri than. So there should not be any kind of, you know, the hesitation, gom ham guri thele. Ar gom ham guri no thele, they should avoid all these things. Ei ene case ku jini serious matter. Helle moreo te hoise udani hoye short songkebe. Hintu order-anot do as prayed for. Siyot do hono hodan nei, idikke te jini hor. At least time maileyo hono jone jodi time maon ne oi, adjournment, te hotte state government-e council lo, mane adjournment makki. Hintu adjournment-o hodano nei. Adjournment-an recorded thai. Bile omuge omuk council lo i. Hintu se jinisano nei. So, mo concluding question-an pujor gurim eda. Ama viewers-uno benefit otte. Je ekko case-an tag oye, hittei court-eyo je ekko foreigners-or hi rights age sini consider gorer o case-anot, Mainul Hok case-anot. Te aro ami Chakma Hajong-uno ami hobor pei, ami jedokkon song ama buro buri une citizenship no pan, ba ami bekkun judi voter list-ot udi no pari de oi, te je Assam-o foreigner issue-an age case-ani, immigrant, illegal immigrant, sini loi almost mane similarly placed situation-o dokke. Te se, ei sanne obosthat judi tara ekku detect guri no paronne oi case-an, amar Changma Hajongunor Arunachalor hondokke consequences oi pare, siyan ama viewers-unore ekka benefit otte songkhepe bujei dibe nahi da? Kuno amare judi ikko declared foreigner-o iyenot nejan, status-ot nejai, ei case-an judi tara detect guri no paron, Chakma Arunachalot baji thana, odhikar hoda bad do, Chakma baji thana hi nang hoide ekdom khotin obo, sombhob no obo. Straight way hodo gele. Jodi de-tagging-an hi nang hoide successful no oi, iyan withdraw gorana olode upoyan, case-an. Hittey hongor withdraw gora puribo. Jodi tagging-an thai ekku loge, siyot order ekkan pass obo hamakkai. Karonan olode order pass ole ekko foreigner-or hi right age? Accha, High Court-e dilo de ai, ekko foreigner-or bile bajibar odhikar age. Already sini established, you know, the right to life, tare mari nw pariba, pidi nw pariba, oi as per procedure, te edokke. Te hintu bile ei jinisani nw hebo. Te do right to development tar do nei, do te vote di nw hebo, vote di nw hele ta hoda honna sunibo, ekko foreigner-o hoda, obviously. Ekko citizen-o right do te nw hebo do. Chakma Arunachalot baji thana sombhob noi. Ei case-an hi nang hoide judi tag guri nw paron. Te siyanor upoi hi age? Judi tag guri, separate guri nw paronde oi, detect guri nw paronde oi, tahole upoyan olode se case-an withdraw gorana. Chakma unore bajebatte. Withdraw Court-e withdraw no guri thoi no paribo. Detach judi guriyo no dede oi te, separate guri no dede oi, withdraw no guri thoi no paribo. Hitte as a petitioner, mor right agede mui withdraw guribar. Mui jokke mone gorong mor siyen constitutional rights, siyen fundamental rights-o moddhe ejede, mui mo case-an jekke mone oi sekke High Court-e mon jai more fine gurok. Tui bile court-or time nosto guri dile, idikke idikke. Te begat judi godette oi, mor do withdraw guribar capacity tha puribo do. Mor se right-an tha puribo. Te senotte mui request gurim, Indrajit ok, Ajoy ok, judi tara detach guribar sombhob noi, please, tumi sale case-an withdraw gurile dol obo. Jahate Chakma Hajongun aro bipodot no poron, jiyot jahate ami bijon no loi para Arunachalot. Okay. Thank you, da. Te mui tore aro ekla dhonnobad dim tui somoy dilegi. Te je program-an mui iyot sej gurim. Te bekkunore juju aro patturu turu. Acha, thank you.